Mzibambo uyu mukumuonayo muzaka za ma 1940s anapita ku Joni monga muja momwe tonse tichitira. Anakwatirako nkubereka ana awiri ndipo ku Malawi kunonso anali atasiya mwana pa nthawi yomwe ankapitayo. Ndipo mwana akujoniwo panopa anakula ndipo akusakasaka omwe ali abale awo abambo awo azathe kufika kuno ku Malawi. Anthu awawa ndi ndani? Ndi chifukwa chani akusakasaka achibale ku Malawi? Nanga moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ku Joniko kumawayendera motani? Ndine Dean Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tidziwitse anthu mukugulisazo. Mzibamboyu dzina lake anali Julius Kaludzu kuchokera ku Malawi mboma lomwe silikudziwika. Anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira. Atakula anakwatira ndi kukhala ndi mwana yemwe dzina lake ati ndi Donald Kaludzu. Izitu zinali muzaka za ma 1940s ambiri ife tisanabwere dziko lino. Pa nthawiyi dzikoli likulamulidwa ndi malemu bambo Kamuzu Banda. A Julius Kaludzu adapita ku Joni koma sanabwererekonso. Anakwatira konko ndi kubereka mwana woyamba yemwe anabadwa mu chaka cha 1958 ndipo ena nkumatsata kumbuyo kumabadwa. Koma nkhani yayikulu yomwe ndabwera nayo pano ndiyo kuti a Julius Kaludzu adamwalira ku Joni anapitako mu chaka cha 1973 ndipo zaka zingapo zotsatirazo mwana onse omwe anabereka a Julius ku Joniwo anamwalira ndi kutsala mwana mmodzi yekha yemwe dzina lake ndi Kristo Kaludzu omwe pakadali pano ali ndi zaka 63 ndamene andibweresa kuzapanga nkhaniyi. Ife a Dean Studios tinalankhulana nawo a Kristo Kaludzu kudzera mwa munthu wina yemwe dzina lake ndi Farida Musa ochokera ku Dedza koma amakhala ku Cape Town komwenso a Kristo Kaludzu nawo amakhala. Hi, good morning everybody in the studio and the followers. I'm Mr. Kristo Kaludzu. I'm 64 Hi, winariense kumamuri kumanso osatila Dean Studios. Dzina langa ndine Kristo Kaludzu ndilinde zaka 63. Ndikusakasaka family ya bambo wanga ha Julius Kaludzu chifukwa sindinapiteko ku Malawi iwo anamalira ndilinde zaka 11. Iwo a Kristo ati akuyesetsa kufuna kudziwa komwe bambo awo ankachokera ku Malawi kuno cholinga choti athe kufika ndi kudzakumana ndi achibale akwa bambo awo popeza kwawo kwa mayi palibe anatsala mtundu wonse unatha. A Kristo ati chomwe iwo akufuna ndi kukhala ndi achibale monga muja momwe tonse timakhalira, aziyenderana, kuthandizana ndi kudalira poti munthu sakhala yekha. Ndiye chonde omwe muli ndi information ya munthu uyu anapita ku Joni mu zaka za ma 1940s a Julius Kaludzu omwe mungadziwe dera kapena information ina iliyonse chonde tilankhuleni ife a Dean Studios kuti tithe kuwalumikizisa popeza dziko limakoma ndi achibale ili. Awa Kristo ati kalero bambo awo ankati anali ndi brother wawo yemwe dzina lawo ndi Moses Kaludzu. Komanso mu nthawi yomwe iwo ankapita ku Joni anali ndi mwana amene anasiya ku Malawi asanachoke yemwe dzina lake anali Donald Kaludzu. Iwo ati azakhala othokoza akazathandizidwa kupeza achibale aku Malawi poti ichichi chidzawapangisanso iwowo ndi ana awo komanso zidzukulu zawo kukhala Amalawi tsopano. Musayiwale kugawa uthengawo kuti mwina Kaludzu ndi kupezako achibale. Sister, not his mother. I see his brother on a photo when I was very small. I think I was 4 years old that time, so I can't remember anything about him.